Assalamualaikum, salamaik malam dunsanak kasadonyo. Kali ko Dapur Bunda Iin nio buek goreng bada sapek, jariang jo tempe balado. Nah, iko nyo sado bahannyo udah disiapkan yo, dan iko langsung ajo kito goreng bada sapeknyo ka dalam minyak angek. Jan lupo yo, badanyo digoreng, dibolak-baliakan, ndak anguih dan masaknyo rato. Iko nyo bada sapeknyo awak bolak-baliak taruih yo, sampai inyo matang. Sambia manunggu bada digoreng, iko ladonyo nio iabuih dulu yo. Nah, mode ko bantuaknyo bada sapek yang alah masak, lah masiak digoreng kariang, lanjuik kito tiriskan, kito bangkik. Lanjuik, awak kini manggoreng tempe, awak goreng sampai kariang juo. Mode tadi juo, tempe kito goreng, kito bolak-baliak yo dalam minyak angek. Oh iyo, untuk bada sapek yang ado durinyo mode ko, jangan lupo untuk dibuang durinyo yo, dunsanak. Jan sampai duri sapek ko beko tasangkuik di korongkongan awak. Nah, iko yo, sapeknyo habis dibersihkan durinyo, lanjuik iko tempe yang digoreng tadi alah hampia masak. Nah, mode iko yo sanak yo, sapek yang tadi alah dibersihkan durinyo. Karena sapek alah barasiah dari durinyo, kini tempe alah masak, langsung kito tirihkan, kemudian kito bangkik, kito campua dan latakan ke dalam tampek sapek tadi. Lanjuik yang terakhir, kito goreng jariang ka dalam minyak angek. Manggoreng jariang ko harus juo dibolak-baliak macam iko yo, dunsanak, sampai inyo masak mode iko, langsung kita tunggu jo aia dingin. Tujuannyo supayo jariang ko ampuak dan lamak nanti pas digigik katiko makan. Terakhir, awak nio goreng lado. Sebelumnyo goreng dulu bawang merah, bawang putihnyo, lanjuik masuak lado, kita aduk-aduk bolak-balik juo. Ditambahkan garam maupun penyedap raso ke dalam ladonyo. Jangan salfok samo ladonyo yang merah merona yo. Karano kalau masak sambal lado emang pakai lado nan merah dan tomat yang merah merona. Lah lado tadi masak, kito dinginkan, terus langsung ajo kito masuakan isian yang alah awak goreng tadi, si jariang, si bada sapek, dan jugo tempe. Masukkan ke dalam lado gorengnyo, kita aduk bolak-baliak sampai tacampua marato. Jadi, mode iko lah penampakannyo yo sanak, samba goreng bada sapek, tempe, jariang balado. Ala dapua Bunda Iin. Lanjuik sambanyo awak salin ka cambuang untuk awak hidangkan makan siang. Nah, iko Pak Su pulang dari kantua makan siang ka rumah yo. Langsung ajo manyantap samba bada sapek jariang. Nah, indak ketinggalan awak nio cubo juo manggigik bada sapek ko yo. Ampuak bana badaruak dan tidak lupo lalapan mantimo. Mantap, sabana mantap yo. Samba mode iko boleh cubo dibuek di rumah.